Praise the Lord, Hallelujah, Jotono Kulumkang. Ani kasani takuk tay bukuk song sen mia video kaisa nukang nukung ni problem no tui. So nukungo bobo lama tay problem pai obno tu kisa discuss khalai nei. Tini kaisa point kisa discuss khalai nei nango. Tani bagi mala ang je poribar visit khalai ka yang tanggai chini Kristen poribar rokno visit khalai ka. Kristen poribar rokno visit kamani aglo ani report do ang bisi babe nukmani gangke nukungo joto kaisa lama tui different lama tui problem tongo kaisa nukung kaisa problem hingga a problem rokno tui ang wansoka kaitorni kok ni bising tui he ab rokno lama nai to biriwana ni ang wansoka tani bagai male ani khazani taku bukro mia bang kaisa kokno norokno sakha si langmo dukhu kosto jengjal birmanok bepa tongmani azagani lama tongo chini Bible ngai sakha bojoto problem ni absolution no Bible so ni khazani takukte problem say kotor abab kotor ke chini kaitor abong ke alambak ni ko so abun begani khazani takukte bukro sing problem rok phaika ngangke kaito ni kok se semna nango bo kok no chini langmao apply ke kangke abab purui poito klai suri kanga ke thik nai apno ti kisa sanani muchego tini ni point ni kanga ke anuka nukhung rogo kabama problem phamani ke rang puisa no tui so ni khazani takuk tai bukuro kaizak mani aglo ngi mano osung saro samungkrei income krei ge rang puisa ni bial ngai nukhungo somesa phayo je nang mano payment ya je nang mano remain ya besapati rokno je charna muchumano charo mena kana muchuma kani menya phula muchuma phuli menya rang puisa ni bial ni bagi tai lama bokrei bahake rang puisa ajnai bahake rang puisa nukungo faina kuno lama krei so lama se krei keto abu bahake lama faina obusi main point ediba lama krei ke bahake lama faina obusi main point so o session begin khana ne sikang ang kaisa sana muchuma ni ke obuse muitu naradi cheng gospel porikhe chung nugo je pro Peter tai sagiri rok jisuno hatayo kibu brok tirukum tei thanglai ka room ka sawoi apu nobar kotor balai kotor no faika brok ni ar room kuluk ting kuluk ting kha bro apu jisu nungsuna baisri jari ni prayer khleka suika apu borong ni room already ni tik charo thang paika ati ke charo thang pro jisu borok no muthangna ni bagi byangti him paika abo norok semana Jisu borok no muthangani bagi byakti hin paika norok sai manna kuno lama krei kuno oro jahas krei kuno rumbo krei kuno mungsa lama krei aipono tei himoi rungo phayei bini sagiri rok no bo o dos hakotoni basirika means poito klaidi chini subra Jisu Kristo le lama krei pro lama ranaise lama krei pro lama ranaise tabuni ni income kanya kuno lama sekrika rang kanya kuno lama sekrika jisuno poito khlai ble bonono lama tiklai renai jisuno poito klayo bonono lama phunugere nai so ni khazani takuk tei bukro sini subra jisule lama phunuk nai se ga al lama bahai ke phunuk nai bo tuisa kate himi peka tabu Bible lo tamusui rang puisa obab umpru bial birman untong pru obab ngitong kapura crisis ngitong ka apuru tamu kaina nang anti noror sana muchongo elang bang ni kok thayo khani sijak tongo ek habobogra chapter 17 ni oro 8 ni simi 24 jora pore khanga ka o story jeng saimano oro kok bofrogo sengnugo Elia tai sarepatni randi jeng so ani khazani takuk tai bukro azra saimano 3 বছর bisik tha khora mane ke wate waya ke puno phosol tosol mane jotono bigra chaja grei chaja kuno mungsa grei no ar randi je bobini busabai tongja zamani je tongman kisa misa sawi tongjak mane kisa tete ruti tongo moida ke kisa thop tongo apni baratai mungsa grei a grei jorabono kaitori diari Elia bongoro hai sapai kha Elia tamni saga chungcho do porike hai ni nugo Tero opori nai cheng Elia bono hai ni saka ta kiridi thangai neng sama hai klaidi tamoki awang lepsa besar teke snaboi ano rupai gradi
amoni ulo khini ni bagai tai nisla ni bagai snamdi Elia saka awang cikonsa snambai ano refai gradi aboni ulo nangni ni bagai snamdi ni piani khaja takbro situation buchidi परिस्थिति buchidi azara randi jek ni aro bo randi jek besai krei besano charana ni kisah ceruti tongo jodi Elia no rekhang kang ke bini kunu chana se krei ngai thanai so belai kene situation habya jodi a Elia no ruoi jodi o Elia diari Elia kunu mungsa soidom ni samung khlai bai yang ke burile sesakha o randi jek ma burile bobo mai macha glakha bisa bo mai macha glakha ekdom problem pia omohai jorawo o randi jek namo decide klekha o grei jorawo o Elia no runani bo buda wan sokha tamo klekha bo jeng o randi jek hai se ngani nangai hediba a randi jek hai ngali nangai jeng nukha chodo korike subrayung Israel ni kaitor hai nei sawo subrayung hawo wate rohoriasa a moidani tukbo bukcha nglak tai a thokbo sisibo rangla subrayung kaitor saka watei o sungsaro hawo klaya sa nini a mai tuk ni mai hekmo moida tai paiglak tai nini a sisibo thok ranai thanglak nei kaitor sumai tangai saka Elia ni bisunti kaitor kok saka a sajak mano a kaitor ni kok namaria glo aran dijek diari Elia bono samatui no thangai khlaikha tai sal kebangma ni bagai no borok ni chamung thugui se bara tongkha praise the Lord hallelujah so ani khazani ta khuktai bukhubro Elia je sama haino o randi jek khlaikha a randi jek Elia no rupaika grib no rupaika Elia no rupai mani yaglo borok ni nogol chana chabalia nangna nubalia thokbo kebangma be bag no gila ma ngai thaka so ani khazani ta kuktei bukuk song sung jisu no poito klainai borok chin nukungo rang puisa ni bial oba crisis paika ngangke cheng moithu narakna nango kaitor ni bagi khakwa ranganango kaitor ni bagi khakwa ranganango abrei Elia no bini jetongmano yafari rekha je samano pia kaitor bono hamari rekha tai boy mankha manmani bara mankha chabai ma bara mankha nengmani bara bo mankha hallelujah so ani khazani ta koktai bukhugro chini nukungo bial birman rangpuisani obab umpru chingbo haino o randi jekhai ngani nango o randi jekhai ne kaitoni bagi khakwa rekha ngake nini tongmano ne kaitoni hiale yapar kha ngake bo nini joto nangmano bebang no supungai renai so ani khazani ta koktai bukhro norok ani obukhuk ni kok nawi tong khanga ngake moitho narana nangai Elia ni kok nama bai a Elia ni kok ni moteti a randi jek laika kaitori hamari mankha rangpuisa ni obab kerikha chamani bara bo bepak no mankha tini nang ani bukhuk ni a kaitoni kok nawi tongo ngake nang bo kaitoni bagi khakwa randi tabrom ni nang baptist so eba protestant tonga eba alada denomination tongo pastor ong nang kise bisaran namu juke kaitoni bugai nang redi tai nang father ong namu juke nang kaitoni bugai nang bonorodi tai kaitoni kotuma kam pinai borok dini kebama bigira rok tong kaitoni kotuma kam pinamu juma piri mania thanga phaina thange bo rang puisa ni kri thange mania omahai borok no nang oran ni jek khako ar ke chuba su klaidi namni bagi male subra jisu elam bago hai ni sakha ani samung tangai borok no dui khopsa kharnai bo aboni manthai bo rejak nai nai so ni khazani ta koktai buku bro nang kaitoni kotuma ka hampinai kaitoni samung tangai borok no jisu kristo ni mumbai nang jet chuktui yang rang eba nang jet mantai ya parkhanga ke aboni manthai nang rejak nai so ni khazan ta koktai bukro obona elam baw ni kok sawo jadi ni nukung rang kristani bial ngai to kangke nang kaitoni hamari no manani muchuk kanganga ke kaitoni bagi khakwa ndi arandi jekhai ni karakter nani nangai abon bagi ani khazani ta koktai bukro phaidi sung kaitoni bagi kaitoni hani bagi kaitoni borok ni bagi sung khakwa nglaiwana sung khnani video obo orang puisana tung te ke lesson khnalai dai pe tini ngake o lesson kaisa moitu narandi kaitoni bagi nang khakwa nanangai a rani jik mahai kaiton norok na hamari kaitung amin